Please rise. Saint Anthony, you live a simple life of prayer and devotion to the sun and sorrow more. In loneliness and joy you serve the poor, with gentle care and loving heart. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life, in simplicity, humility, and joy. Spirit leads you on to preach the world with vision of eternity and attachment of our faith. You care and share with missionary zeal. You hear with gentle love aglow. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life, in simplicity, humility, and perfect joy. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Prayer to Saint Anthony of Padua. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy one on earth to possess miraculous powers, miracles written on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our hour of death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na praataman kan sa imong linalang, day mi nasabota na sinautob an sa imong kabutan at tamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan.
ilikay mo kami. Ansa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipanghibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipanghibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipanghibi mo kami. Sanudas Tadeo, Ipanghibi mo kami. sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang, ngunyan Martes sa ika-23 na semana sa ordinaryong panahon. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat sa kahagadan ni Tess D. and family. Prayer for 25th birthday of Rhonda ni Heart Rhonda and family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health and safety of my family. Ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Special man na kahagadan ni Mr. and Mrs. Rodel Borais, Tess D. and family, for guidance, prayer for guidance of the Holy Spirit to Monique D. Alvarado. Sa kahagadan kan Alvarado family, prayer for Lexter John T. Cabog to pass the 2024 bar exam. Sa kahagadan ni Elvira and Ramon Cabog III. Prayer for successful operation procedure of America. Sa kahagadan ni Architect Nestor F. Santiago III. Prayer for recovery of Elea M. Lai. Sa kahagadan ni Architect Polay and family. Prayer for passing the bar exam of Mitch. Sa kahagadan kan St. Jude Parish family. For passing the bar exam of Dick kan Aranas family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Para kay Nena Cantang family. Death anniversary of Nemesio, dulot ni Mena R. Makatingraw. Para sa kalag ni na Constantino Asin Chodora, Kansanyosa family. Para man sa kalag ni Orly, dulot ni June and Lani Rico. All Souls ni Sonia V. Pereira. Para kay Jasper asin sa gabos na kalag, dulot kan Rialuyo family, asin sa kalag ni Cristina, dulot kan Aramo family. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, as inawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo,
mapas sa indo gabos. asin sa imong espiritu. Ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyo ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nakoy pamili sa kaguranan ng Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, kaugaying hilingaan mga aki min sa imong pagkamuot, nahuli sa indaan pagtubos sa mo nagdatong, asinan pag-ampon sa mo na uutob. Tanganing iwaras sa mga nagtutubod kay Kristo, ang tunay na katalingkasan, asinan daing tapos na pamana. Huli ki Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kantataramon. Hemateo nyato an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Kung saro sa indo, igwanin asunto laban sa iba. Mga has daw na isaangat iyan sa tribunal nin mga bakong matanos, asin bakong sa tribunal nin mga banal. Dahil nindo aram na ang mga banal, iyo an mahukom sa kinaban. Kung kamo an mahukom sa kinaban, bako daw kamong maninigo na magukom sa mga saradit na bagay na ini. Kung kita an mahukom sa mga angheles, mahuhukuman man niyato ang mga bagay sa roal daw. Alagad kun kamo igwanin asunto na siring kaini, ang mga hukom na pinipili nindo, day nga ni iginagalang sa simbahan. Sa ikasusupog nindo, sinasabi ko ini. Mayo daw sa indonin sarong masasarigan na maghusay kan iriwal nin magturugang. Kaipuhan pa daw ang tugang magsaangat nin asunto laban sa tugang, asin sa atubang nin mga tawong daing pagtubod. Maraot para sa indo ang magkaigwa nin mga asunto laban sa kapwa. Bako daw dapat natiuson na sana nindo na kamo pakarauton nin asin dayaon. Alagad kamo man sana anang aapi asin nagdadaya. Asin ginigibo nindo ini sa indo man sanang mga tugang. Dai nindo aram na ang mga maraot, dai magkakamit kan kahadean nin Diyos. Dai man lugod kamo magpadaya. Ang mga marigsok, mga parasumbo, mga parasambang anito, mga parasambay, mga marumpot, mga homoseksual, mga parahabon, mga paslo, mga parabuyong, mga parapakaraot, mga tulisan,
Daininda makakamtan ang kahadean ni Diyos. Siring kaini kaidto ang nagkapira sa Indo. Alagad ngunyan, kamo hinugasan na, pinabanal na, pinanagin matanos na sa ngaran ni Hesu Kristo na sa tong kagurangnan, asin sa Espiritu nin sa tong Diyos. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kaugmahanin kagurangnan yaon sa iyang banwaan. An kaugmahanin kagurangnan yaon sa iyang banwaan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Umawon siya sa katiripunan nin mga banal. Maugma an Israel, huli kan sa iyang kaglalang. An mga aki sa Sion, huli kan sa indang hade. An kaugmahanin kagurangnan yaon sa iyang banwaan. Magsarayaw sa kaumawan nin sa iyang ngaran. Mag-awit sa iya sa tugtog nin tamborin asin lira. Huli ta ang Diyos na mumuot sa iyang banwaan. An mapakumbaba, tinatawan niya nin kaligtasan. An kaugmahanin kagurangnan yaon sa iyang banwaan. Maugma asin magmuraway ang mga banal. Bilog na banggi, mag-awit sa kaugmahan. Ikurahon ninda ang kaumawan nin Diyos. Iyo ini ang kamurawayan nin gabos na mga banal. An kaugmahanin kagurangnan yaon sa iyang banwaan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpabulod tanganing mamibi. Bilog na banggi na mibi sa Dios. Pagkaaga inapod an sa iyang mga disipulos, saka nagpili siya nin 12 nang inaranan apostoles. Si Simon na sa iyang inaranan na Pedro, Andres na tugang ni Simon, Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago, na aki ni Alfeo, Simon na anapod fanatiko, Judas na aki ni Santiago, asin Judas Iscariote, na nagpasaluib sa iya. Paglugsot hali sa bulod, si Jesus naguntok sa sarong kapatagan. Yaon duman ang mga disipulos, asin dakol na mga tao na hali sa Judea, asin sa Jerusalem. Hali sa mga baybayon, kan Tiro, asin Sidon. Buot ninda na maghimati sa iya, asin nabulungon niya ang sa indang mga helang. Pinaumayan niya ang mga pinapasakitan kan mga marumpot na espiritu. Ang gabos na tao naghinguwa, makaduot sa iya, hulita minaluwas sa iya ang sarong kapangyarihan na nakakarahay sa gabos. Ang marahay na bareta kan sa toong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ano pong ginigibo nindo bago magbilog nin sarong mahalagang desisyon? Digdi sa ebanghelyo tangon yan, igwang orog kahalagang desisyon, nagigibuhon si Jesus, ang pagpili kan sa iyang apostoles. Ang buot sabihon po kan tataramon na apostol, sarong tawo na pigsusugo, pinapadara, tanganing maggibunin sarong misyon, one who is sent. Saint Jude was an apostle, and even now from heaven continues to do God's work for us. Ano po ang ginibukan kagurangnan?
bago siya magpili kan 12 apostoles. Yaon sa ebanghelyo ngunyan an istorya. Tuminukad sa bulod, nagpangadji bilog na banggi, tanganing kaulayon an mahal na Dios, ang Dios Ama, bago siya magpili kan sa iyang mga apostol. Importanteng pagirumdum po ini sa tuya, pag may gigibuhon na desisyon, an inot na gigibuhon, magtangad. Magtangad sa langit. Bago ka pa magtimbang kan sa imong options, bago ka pa maghagad nin advice sa ibang tao, mga eksperto, sa amigo mo, inot sa gabos, hagadon an paggiya kan Dios. Kagurangnan tabangi po ako, tabangi akong pilion an marhay asin tama. Asin kun mapasala man ako, tabangi akong makabalik. Inot sa gabos, hagadon an paggiya kan Dios. Dai magsarig sa satong limitadong pakasabot, kundi arugon ta ining ginibukan kagurangnan, ipinakisumaroan sa iyang buot sa kabuotan kan sa iyang Ama. Our prayer should be that every decision we make aligns with the will of God. Asin pakatapos po kan bilog na bangging pagpangadji, saro-sarong inapod ni Jesus ang mga ngaran kan sa iyang 12 apostoles, calls them by name. Ang grupo pong ini, ang sa iyang pirming makakaibahan sa pagmisyon, magiging urugos sinda sa kada saro. Sinda po ang inot na ipapadara ni Kristo, tanganing ikabalangibog sa bilog na kinakban, an marhay na bareta. Magayon pong pag-isipon na ining sa iyang apostoles na pinirili, daiman pinili dahil sinda ang pinakamarhay o pinakakwalipikado. Ang iba sa inda, ordinaryong parasira. Ang saro, para singil nin buwis, rejected by society. Igo pa nga ning saro na magtatraidor sa iya, it was even in the description. Aram daw inikan kagurangnan bago siya nagpili. Kaya nga ni siguro bilog na banggi na nagpangadji dahil aram niyang bakong perpekto ining pipilion niya. Bago nagpili si Jesus, nahilngan na sindanin karahayan lampas sa mga kaluyahan na igwasinda. And that gives us hope. Both sabihon, minsan bako kita perpekto, pinipili man giraray kita kan mahal na Diyos. Tanganing maglingkod sa iya, tanganing makapagserbi sa ibang tao. Ngunyan, pakatapos na magpili kan 12, nagbabaan kagurangnan, naglugsot, hali sa bulod, tanganing ipadagos ang paglingkod sa tao. Tinukduan ang mga tao, binulong sinda, pinalaya sinda sa mga demonyo. Both sabihon po, dahil natatapos ang misyon kan kagurangnan sa pagpili sa nakaining 12. His mission is not limited, exclusive to a small group of people. Dahil man po nagdigdi sa kinabanan kagurangnan para sa nasa kadikit na tao. He is never elitist. He is never exclusivist. Kundi para siya sa bilog na katawuhan. Kaya kita man na mga disipulo ni Kristo, day po pwedeng nagmimisyon sana sa pinirili talang. Halimbawa, mamisyon sana ako, malingkod sana ako sa mga kapamilya ko, mga kamidbid ko. Pag day ta kamidbid, day man ako malingkod. Pag estranghero ka sako, bako takang tugang. Day po pwede. Ang pagiging apostol, para sa gabos. Inaapudan kita, maging apostol man para sa ibang tao, sa satong kaiwal, sa mga dai kamidbid. Tulong bagay po ang pagirumdum kan ebanghelyo tangon yan. Enot, pag magibunin mahalagang desisyon, an inot nagigibuhon, magtangad sa langit. Hagadon ang paggiya kan mahal na Diyos. Ikadua,
magsarig na inaapod kita kan mahal na Dios, kita gabos, minsan bako kita perpekto, kundi dahil aram niyang matalubo pa kita. Asin ikatulo, pagkatapos kitang apodon, lugod magserbi kita sa satuyang kapwa na dain namimili, kundi naglilingkod sa gabos. Mga tugang, kitaman, inaapod ni Jesus. Kitaman, buot niyang magin apostol. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. O Dios, ginigikanan nin tunay na pagkamuot asin katuninongan. Hitugot mo na mimibi kami, nahuli ka ining atang, maninigo kaming magsambakan sa imong kadakulaan. Asin huli kan pakisumaro sa banal na misteryo, maimbod kaming magkasararo sa buot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tawo, asinan pinadusahan nin katanosan sa pagkaherak, tinubos mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya, ang angheles naguumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang potestades, asinan birtudes kan kalangitan, asinan banal na serafines, boronyog asin maugmang nagsiselebrar. Awot pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos Diyos nin nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya man kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi,
mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumdumaan surugoon mong si Engracio na inapod mo sa imo, halay sa kinaban na ini. Itugot mo na ang katubo sa pag-arog sa kagadanan kan sa imong aki, makisumaro sa iya man sa ng pagkabuhay liwat. Siring man girumduma sa imong pagkeherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, asin si San Antonio de Padua, gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramon kan nag-apod sa to. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga, ninsiring sa langit, an samong kakanon sa aroaldaw, itaong mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkeherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan ka mo ning tanda ning katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan sa tong maestro na nagsusubol sa to,
Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kita na inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigho na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Angnan an makakapalo an panugang pamana na hindi daw minsa kuyang dukhang puso. Mamibi kita. Kagurangnan, itugot mo sa muya na mga paratubod mo na pinapakakan asin binubuhay mo sa kakanon nin sa imong tataramon asin langit no na sakramento na magkamit na gayo kan mga dakulang atang kan aki mong namumutan tanganing danay kaming magkanigo na makisumaro sa buhay niya. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. sa mga pamibi ni San Antonio de Padua asin ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.